Creía que el amor era un refugio. Un lugar donde esconderse del mundo crudo de Bilbao. Hasta que me vi fingiendo ser un chaval de 17 para rozar la mano de un hombre que podía destruirme con una sola palabra. Aquel beso robado en el despacho. Con el olor a libros viejos y café rancio flotando en el aire. No fue pasión, fue una sentencia de muerte para mi cordura. ¿Y lo peor? Joder. Lo peor fue darme cuenta de que, en el fondo, lo sabía desde el primer día que crucé la verja del instituto como un impostor. Con el corazón latiéndome como un tambor en las fiestas de San Mamés. Me llamo Juan. Tengo 25 años y vengo de un barrio obrero de las afueras de Bilbao. De esos donde el Nervión huele a metal y a sueños rotos. No soy de los que se quejan, la vida en la villa es así. Dura como el chacoli que te quema la garganta en una taberna de casco viejo. Mi familia es de las que no habla de sentimientos, mi padre. Un siderúrgico jubilado con las manos como mapas de grietas. Y mi madre. Que cose uniformes en una fábrica textil hasta que las rodillas le fallan. Crecí oyendo que los hombres de verdad no lloran. No sueñan con cuerpos que no deberían desear. Pero yo, desde crío, sabía que algo en mí no encajaba. En el instituto. Años atrás. Me escondía en los baños para mirar fotos de chicos en el móvil. Con el estómago revuelto de culpa y excitación. Salí del armario a los 20. En una noche de pinchos con amigos en el mercado de la Ribera. Pero solo con los míos. ¿El resto del mundo? Que les den. O al menos. Eso pensaba hasta que apareció Antonio. Antonio era el director del Instituto Nervión. Un edificio grisáceo pegado al río. Con aulas que olían a tiza y a sudor adolescente. Lo vi por primera vez hace 3 años. Cuando volví de un curro temporal en Donostia para visitar a un viejo profe. Entré en su despacho por casualidad. Pidiendo una recomendación para un puesto de monitor en un centro juvenil. Él estaba allí. De pie junto a la ventana. Con la luz del atardecer pintándole el perfil como en una puta película de Pedro Almodóvar. 40 y pico. Alto. Con el pelo negro salpicado de canas que le daban un aire de intelectual vasco. Ojos verdes que te clavaban como un pincho de tortilla. Vestía trajes sencillos. De lana local. Y hablaba con esa voz grave. Pausada. Que hacía que las palabras se enredaran en tu pecho. Juan. ¿Verdad? Te recuerdo de las clases de literatura. Tenías fuego en las venas. Me dijo. Y joder. En ese momento supe que estaba perdido. No era solo su cara, era como me miró. Como si viera el caos que llevaba dentro. El que nadie más notaba. Desde entonces. No pude sacármelo de la cabeza. Bilbao es una ciudad que te atrapa. Con sus puentes colgantes y sus ríos que murmuran secretos. Pero Antonio era mi propia corriente subterránea. Empecé a inventar excusas para rondar el instituto, entregas de paquetes como mensajero freelance. Charlas voluntarias sobre empleo juvenil. Cada vez que lo veía en el pasillo. Saludando a los chavales con esa sonrisa contenida. Sentía un nudo en las tripas. ¿Era gay? Vi. Nunca lo supe al principio. Bilbao tiene su escena LGTB. Con bares como el 1492 en el casco viejo donde los chicos bailan sin miedos. Y el orgullo que llena las calles de banderas arcoíris cada junio. Pero Antonio era de otra pasta, casado con una mujer. Elena. Una abogada de éxito que vi una vez en una foto de la web del centro. Sonriendo junto a él en un evento del Guggenheim. 2 hijos. Uno en la Universidad de Deusto.
La familia perfecta. El director modelo. Y yo. Un don nadie con un título de educación social a medio usar. Soñando con que me tocara el hombro en una reunión. La idea de fingir ser alumno vino una noche de lluvia. Solo en mi piso compartido en Abando. Con el sonido de los tranvías retumbando como mis pensamientos. Había leído sobre infiltrados en documentales. Chavales que mentían por amor en novelas baratas. ¿Por qué no? Podía matricularme como auditor externo en un curso de adultos del instituto. Uno de esos programas para mayores de edad que simulaban el bachillerato. Falsifiqué unos papeles, nada grave. Solo un DNI con fecha alterada digitalmente. Gracias a un colega informático de la escena queer. Me presenté como Juan López. 17 años. Transferido de un pueblo de interior por problemas familiares. El secretario ni parpadeó, en Bilbao. La gente se muda tanto por curros como por tormentas emocionales. El primer día. Crucé la verja con el uniforme improvisado, o pantalones vaqueros y una sudadera del Athletic. El corazón martilleándome contra las costillas. El patio estaba lleno de chavales fumando a escondidas. Riendo con acentos vascos que se enredaban como el humo. Antonio estaba en la entrada. Dando la bienvenida. Y cuando sus ojos se posaron en mí, sentí que el mundo se detenía. Bienvenido. Juan. Espero que te adaptes rápido. Dijo. Extendiendo la mano. Su palma era cálida. Áspera de tanto firmar papeles. Y en ese apretón. Joder. Vi mi ruina. Me instalé en una clase de literatura. Rodeado de adolescentes que me miraban raro, era mayor. Lo sabía. Pero mi cara aniñada y mi barba incipiente ayudaban. Escuchaba las clases. Pero mi mente volaba al despacho de arriba. Imaginando cómo sería colarme allí. Oler su colonia. Oír su risa genuina. Las semanas se convirtieron en un ritual tortuoso. Me sentaba en la última fila. Garabateando poemas que nunca entregaba. Versos sobre ríos que se desbordan y hombres que no se tocan. Antonio daba charlas semanales sobre valores. Sobre ser uno mismo en un mundo que te encasilla. Y cada palabra era un puñal. ¿Sabría en lo que era esconderse? En los recreos. Merodeaba cerca de su oficina. Fingiendo buscar el baño. Una vez. Lo pillé fumando solo en el patio trasero. Mirando el Nervión como si buscara respuestas en sus aguas turbias. El río siempre sigue su curso. Juan. Me dijo cuando me vio. Asentí. Mudo. Con el pulso acelerado. Esa noche. En mi cama. Me masturbé pensando en él. Odiándome por la debilidad. Pero el silencio empezó a pesar. Los compañeros me preguntaban por qué no salía de fiesta. ¿Por qué no ligaba con las chicas de la clase? Eres un rarito. Tío. Me soltó un día Miquel. El cabecilla del grupo. Con esa media sonrisa que ocultaba puñetazos. Yo reía. Desviaba. Pero por dentro se acumulaba la bilis. En casa. Mi madre notaba algo, Juan. Estás pálido. Come más. Que pareces un fantasma del bocho. Bilbao te come si no corres. Con su niebla que se cuela en los huesos y sus bares donde los hombres beben sidra para olvidar deudas y amores fallidos. Yo bebía solo. En el café Anzoquia. Escuchando conciertos indie vascos que hablaban de identidades rotas.
De ser marica en un país que presume de progresista pero aún te mira de reojo en el metro. La tensión crecía como la marea en la ría. Una tarde. Durante una tutoría grupal. Antonio me llamó aparte. Juan. Pareces distraído. Todo bien en casa. Su preocupación era un bálsamo y un veneno. Le mentí sobre un padre ausente. Sobre mudanzas forzadas. Y él asintió, poniendo una mano en mi hombro. Ese toque, inocente para él, me quemó como una brasa. Salí de allí temblando, sabiendo que había cruzado una línea invisible. Aquella noche, escribí en mi diario, si me descubre, que me mate. Pero no puedo parar. El deseo era un monstruo que me devoraba. Y Bilbao, con sus luces neón reflejadas en los charcos, parecía conspirar para que todo saliera mal. Los días se estiraban como chicle en las clases eternas, donde el profesor de historia divagaba sobre la transición y yo contaba los minutos para un vistazo fugaz a Antonio en el pasillo. Me había convertido en un fantasma eficiente, respondía lo justo en los exámenes. Charlaba lo necesario con los chavales para no levantar sospechas. Pero mi verdadera vida latía en las sombras del instituto. Empecé a quedarme después de hora, estudiando en la biblioteca, solo para cruzarme con él saliendo del despacho. Trabajador. Me gusta eso, comentaba. Y cada elogio era una inyección de adrenalina que me mantenía despierto noches enteras. Pero el disfraz pesaba. Físicamente. Me obligaba a encorvarme. A hablar con voz aguda. A evitar miradas directas que delataran mis 25. Emocionalmente. Era peor, cada mentira era un corte en la piel. Recordaba las noches en el bar El Desembarco. Con amigos de la escena LGTB. Donde podíamos ser libres. Besarnos en rincones oscuros sin que el mundo se enterara. Allí. Con un gin tonic en la mano y música electrónica retumbando. Confesaba mis crush imposibles. Antonio es como un dios vasco. Intocable. Les decía. Y ellos reían, Juan. No te obsesiones. Bilbao está lleno de tíos que no casados. Pero ninguno era él. Ninguno tenía esa mezcla de fuerza y vulnerabilidad. Esa forma de fruncir el ceño cuando leía informes de alumnos problemáticos. Como si cargara el peso de toda la ciudad en los hombros. La Vica CH empezó a filtrarse en lo cotidiano. En el instituto. Los rumores corrían como el viento del norte, el nuevo es un friki. No liga ni con las feas. Miquel y su pandilla me pinchaban en los vestuarios. Comentarios que rozaban lo homofóbico sin llegar a serlo del todo, eres de esos que prefieren los libros a las tías. López. Yo tragaba saliva. Reía forzado. Pero por dentro bullía. Bilbao. Con su fama de abierta. Aún tenía rincones donde ser gay era un pecado susurrado. Recordaba las visitas guiadas al patrimonio LGTBI que organizaba el ayuntamiento. Contando historias de represión en los 70. De bares clandestinos en el casco viejo. Pero en la realidad. En un instituto católico como el Nervión. La diversidad era un cartel en la pared. No una verdad vivida. Con mi familia. El silencio era ensordecedor. Mi padre. En su sillón frente a la tele con partidos del Athletic. Gruñía cuando salía tarde, Juan. No seas como esos maricones de la tele. Busca una novia decente. No sabía nada de mí. Y yo no tenía huevos para decírselo. Mi madre.
con sus ojos cansados de tanto zurcir. Me preparaba cenas de bacalao al pil pil y preguntaba por el estudio. ¿Todo bien? Mentía. Mientras el olor a ajo me recordaba las cenas familiares donde nunca cabía yo de verdad. El aislamiento me carcomía, en las caminatas por el Arriaga. Bajo la lluvia fina que Bilbao regala como un regalo envenenado. Me sentía como un exiliado en mi propia piel. Antonio, ajeno a mi tormenta, se convirtió en el centro de mi universo. Lo observaba en las reuniones de padres y yo, escondido como alumno, notando cómo su mano rozaba la de Elena en gestos automáticos. Fríos. ¿Era infeliz? Sus ojos, cuando creía que nadie miraba, tenían una sombra, como si el rol de director perfecto lo asfixiara. Una vez, en la sala de profesores, lo oí discutir por teléfono. Elena. No es tan simple. El trabajo me mata. Colgó. Y se pasó las manos por la cara. Exhausto. Quise entrar. Abrazarlo. Decirle que yo lo entendía. Que en Bilbao hay espacio para romper moldes. Pero me quedé fuera. El corazón en un puño. La densa acumulación de tensiones empezó a manifestarse en sueños febriles. ¿Yo? Desnudo en su despacho. Él riendo mientras me delataba. Despertaba sudado. Con el eco de insultos de la infancia pluma. Maricón resonando en la cabeza. Para compensar. Me volqué en el rol, ayudaba a compañeros con deberes. Fingía interés en chicas de clase para despistar. Conocí a Sara. Una vasca menuda de pelo corto que olía a sidra fresca. Y salimos a un cine en el centro. Eres guay, Juan. Pero se te nota que estás en otra. Me dijo una noche. Besándome la mejilla como a un hermano. Le confesé lo mío. Y ella abrazó. Bilbao es dura. Pero no imposible. Pero Antonio eclipsaba todo. Una tarde de noviembre. Con el Guggenheim brillando al fondo como un titán de titanio. El destino dio un tirón. Estaba en el pasillo, recogiendo libros caídos de un pupitre, cuando Antonio pasó rozándome. Su hombro contra el mío. Un segundo eterno. Perdón, chaval, murmuró. Y su aliento cálido me erizó la piel. Esa noche. No pude más, escribí una nota anónima. Admiro tu fuerza. Director. Alguien te ve de verdad. Y la dejé en su buzón. Al día siguiente. Me llamó a su despacho. Juan. ¿Has visto algo raro por aquí? Notas extrañas. Su mirada escrutadora me heló. Negué. Tartamudeando. Y salí de allí con las piernas de gelatina. Había jugado con fuego. Y el humo ya me ahogaba. La represión se volvió física, migrañas que me doblaban en el baño. Noches sin dormir mirando el techo agrietado de mi habitación. En el bar con amigos. Bebía demasiado. Contando anécdotas edulcoradas, el director es un crack. Pero inalcanzable. Ellos advertían, Juan. No te quemes. Que aquí el armario tiene barrotes vascos. Pero el deseo era más fuerte. Empecé a seguirlo sutilmente, lo vi en una librería de la Gran Vía. Comprando poesía de Gloria Fuertes. Y en un café junto al río. Solo con un libro. Cada avistamiento era una victoria pírrica. Alimentando la obsesión.
El punto de no retorno se acercó en diciembre, con las luces navideñas parpadeando en las calles mojadas. El instituto organizaba una fiesta de fin de trimestre. Y yo, como alumno, ayudaba en la decoración. Antonio llegó tarde, con gabardina empapada, y me encontró enredado en guirnaldas. «Déjame ayudar», dijo, sus dedos rozando los míos al desenredar un nudo. El contacto fue eléctrico. Un pulso que subió por mi brazo directo al pecho. Nuestros ojos se cruzaron. Y por un instante vi algo en los suyos, curiosidad. Quizás deseo reprimido. «Gracias, director», susurré. Y él sonrió. Esa sonrisa que me desarmaba. Salí al patio a fumar. Temblando. Sabiendo que el volcán estaba a punto de erupcionar. Pero la vida en Bilbao no da treguas. Mi padre tuvo un amago de infarto. Y en el hospital de Basurto. Entre el pitido de máquinas y el olor a desinfectante. Me miró y dijo, «Hijo. Sé fuerte. No como esos que se rinden al debilucho». Quise gritarle mi verdad. Pero tragué. Al volver al instituto. La máscara se agrietaba, respondía mal a Miquel. Ignoraba a Sara. Antonio lo notó, en una clase abierta. Me preguntó delante de todos, «Juan, ¿quieres compartir algo?» El silencio de la sala fue un martillo. Nada. Solo la presión. Balbuceé. Él asintió. Comprensivo. Y por primera vez sentí que me veía. No como alumno, sino como hombre. La nieve cayó esa semana, cubriendo la ciudad en un blanco traicionero. Caminaba por el puente de la Salve, con el viento azotándome la cara, pensando en saltar al río. El amor me había convertido en un ladrón de mí mismo, robando identidades para un fantasma. Pero no podía parar. El beso vendría pronto. Lo sabía. Y con él. La caída. La Navidad en Bilbao es un carnaval de luces y hipocresía, familias apiñadas en chocos comiendo cordero, mientras el frío se cuela por las rendijas de los secretos. Yo pasé las fiestas en casa, fingiendo normalidad. Pero mi mente era un torbellino de Antonio. Regresé al instituto en enero con la resolución de un kamikaze, o lo conquisto o me quemo. El disfraz se había vuelto segunda piel. Pero empezaba a picar como una urticaria. Las clases de invierno eran un purgatorio húmedo, con la calefacción chirriando y el olor a gabardinas mojadas impregnando todo. Miquel y los suyos habían subido la apuesta, me invitaron a una fiesta en un piso de Santuchu. Para que sueltes lastre. ¿Rarito? Fui. Borracho de sidra y desesperación. Y acabé besando a un desconocido en un baño estrecho. Fue mecánico. Vacío, su barba raspándome la piel solo me hizo extrañar la suavidad imaginada de Antonio. Al día siguiente, con resaca y culpa, vi a Sara en el pasillo. «Juan. Cuídate. Pareces un zombi». Ella sabía. Lo veía en sus ojos compasivos. Pero no juzgaba. En Bilbao, las amigas como ella son oro, directas. Sin dramas. Con ese humor vasco que corta como un cuchillo. Antonio. Meanwhile. Parecía más accesible. Empezó a detenerme en los pasillos para charlas breves, sobre libros. Sobre la ciudad. Bilbao ha cambiado.
Juan. Antes. La gente se ahogaba en el silencio, ahora. Al menos. Hablamos. Sus palabras eran un anzuelo. Y yo picaba. Una tarde. Durante una tormenta que azotaba las ventanas como un amante celoso. Me pidió ayuda con unos archivos en el sótano del edificio. Bajamos juntos. El aire cargado de polvo y humedad. La luz de una bombilla desnuda parpadeando. Eres maduro para tu edad. Comentó mientras apilábamos carpetas. La vida me ha enseñado trucos. Respondí. Y por un segundo. Nuestras manos se tocaron al alcanzar el mismo estante. No se apartó de inmediato, sus dedos se demoraron. Un roce que gritaba preguntas sin voz. Salí de allí con el cuerpo en llamas. El corazón un bombo en Semana Santa. Esa noche. En mi piso. Escribí una carta, director. Lo que siento no es admiración de alumno. Es hambre de ti. La rompí 1000 veces. Pero la obsesión crecía. Empecé a soñar con el despierto, imaginaba su boca en la mía. Sus manos desabotonándome la camisa bajo la lluvia bilbaína. El deseo era un animal salvaje. Y yo su domador incompetente. La presión familiar escalaba. Mi madre encontró una foto en mi móvil, yo con un ex en el Pride. Y aunque no dijo nada. Su silencio era un muro. Juan. ¿Cuándo traerás a alguien a casa? Tu padre se preocupa. Mi padre. Recuperado. Gruñía desde el salón, en mis tiempos. Los hombres eran hombres. Bilbao. Con su orgullo vasco. Aún cargaba ecos de machismo, en las tabernas. Oías chistes sobre tortilleras o maricones entre pinchos. Disfrazados de humor. Yo navegaba ese mar turbio. Fingiendo ser el hijo perfecto mientras me desangraba por dentro. En el instituto. La Vic CH se cocía a fuego lento. Un profesor. El viejo de matemáticas. Me pilló bostezando y soltó, muchacho. Si no pones empeño. Acabarás como esos inmigrantes que pululan por el río. Sin nada. Racista sutil. Pero dolía. ¿Y Miquel? En los vestuarios. Me acorraló un día, oye. López. ¿Eres de los que miran de reojo? ¿Por qué no mola? Lo negué. Riendo nervioso. Pero el miedo se instaló. ¿Y si hablaban? ¿Y si Antonio oía rumores? La idea me paralizaba. Pero el destino. Caprichoso como el Guggenheim en niebla. Me dio una grieta. Elena. Su mujer. Dejó de aparecer en eventos, Antonio parecía más solo. Con ojeras que delataban noches en vela. Lo vi en el patio. Fumando de nuevo. Y me acerqué. Director. ¿Está bien? Dudó. Luego, la vida. Juan. A veces. Las máscaras pesan demasiado. Sus palabras eran un espejo, quise confesar. Pero el timbre sonó como una alarma. Febrero trajo nieve sucia a las calles. Y con ella. Mi primer error grave. En una asamblea escolar. Antonio habló de inclusión. Citando la ley vasca contra la discriminación lesbi. Aquí. Todos cabemos. Dijo. Y la sala aplaudió. Yo. En la tercera fila. Sentí lágrimas picando.
Después, me quedé rezagado. Y cuando todos se fueron, entré en su despacho vacío. Olía a él, madera y tabaco. Hojeé su escritorio. Encontré una foto familiar con grietas en la esquina. Toqué su bolígrafo, imaginando su mano. Salí justo cuando volvía. Pero el pánico me delató, cara roja. Respiración agitada. «Juan, ¿qué haces aquí?» «Nada. Director. Olvidé un libro». Mentira burda. Pero me dejó ir. Esa noche, el insomnio fue brutal. Caminé por el casco viejo, bajo arcos medievales iluminados, pasando por bares donde parejas del mismo sexo reían sin miedos. ¿Por qué no yo? El alcohol en el globo me soltó la lengua con un desconocido: amo a un hombre casado. Un imposible. Él. Un vasco curtido. Me dio una palmada, en Bilbao. Los imposibles se rompen con chacoli y cojones. Volví a casa resuelto, tenía que actuar. La acumulación de humillaciones llegó en capas. En casa. Mi padre encontró mi diario escolar notas sobre Antonio y lo llamó tonterías de poeta. ¡Sé hombre! Joder. En el instituto. Sara me confrontó: «Juan. Mientes sobre tu edad. Te vi tu DNI real en la fiesta». El pánico me ahogó, le supliqué silencio, jurando que era temporal. Por amor. Cuidado. Que quema. Su compasión era un salvavidas. Pero efímero. Antonio, sin saberlo, avivaba el fuego. Me invitó a una tutoría privada: «Tienes potencial». Pero distraído. En su despacho, con la puerta entreabierta, hablamos de sueños. «Quiero enseñar. Como tú». Mentí. Él se inclinó: «Puedes, Juan». Pero sé auténtico. Su rodilla rozó la mía bajo la mesa. Accidental. Pero el voltaje fue mortal. Salí huyendo. Directo al baño, donde vomité la verdad contenida. La primavera asomaba con brotes verdes en el Doña Casilda. Pero mi invierno interno rugía. Sabía que el volcán erupcionaría pronto, solo necesitaba la chispa. Y vino. En una excursión al museo, donde el grupo se dispersó y nos quedamos solos frente a un cuadro de Rothko. Rojo como sangre. «Sientes, ¿verdad?», murmuró. Asentí. Y en ese silencio, el mundo se contrajo a nosotros dos. La chispa se encendió en ese museo. Pero no explotó hasta semanas después, cuando la máscara se resquebrajó del todo. La excursión al Guggenheim fue un caos organizado: chavales gritando frente a las esculturas de Jeff Koons, profesores contando cabezas como pastores. Antonio lideraba, con esa autoridad natural que lo hacía irresistible. Yo me pegaba a él como una sombra, haciendo preguntas tontas sobre arte moderno para oír su voz explicando abstracciones. El rojo de Rothko no es color, Juan, es emoción cruda, dijo. Y sus ojos se clavaron en los míos un segundo de más. El aire se cargó, espeso como la niebla del Nervión. Y supe que él sentía algo. Un eco de mi tormenta. Pero la realidad mordió rápido. De vuelta en el autobús, Miquel me susurró al oído: «Te vi mirando al director como un perrito».
¿Qué pasa? López. ¿Te va la marcha prohibida? Su risa era veneno puro. Y aunque lo ignoré, el rumor empezó a circular: el nuevo es un marica obsesionado. En los baños. Garabatos en las paredes: Juan López. Pluma del director. Lágrimas calientes me quemaron la cara mientras los borraba con saliva y rabia. Bilbao. Ciudad de ríos y renacimientos. Aún tenía sus cloacas de prejuicios. El secreto se filtró como agua por grietas. Sara, mi aliada, me advirtió: Miquel va a por ti. ¿Y Antonio? Ha preguntado por ti. El pánico me paralizó. En casa. El infierno familiar escaló: mi padre, oliendo mi angustia, explotó en la cena. Basta de mariconadas. Juan, ve a trabajar de verdad. No a soñar despierto. Mi madre lloró en silencio. Y yo salí dando un portazo. Corriendo bajo la lluvia hacia el río. Me paré en el puente Zubizuri. Mirando las aguas negras. Pensando en saltar. ¿Auténtico? Había dicho Antonio. ¿Qué coño significaba eso cuando tu verdad te destruía? La confrontación con Miquel llegó en el gimnasio. Después de educación física. Me acorraló contra los lockers: admítelo. Impostor. No eres chaval. ¿Verdad? ¿Y lo del director? ¿Asqueroso? Su puño voló. Un golpe sordo en el estómago que me dobló. No grité, tragué el dolor. Como siempre. Sangre en la boca. Moretones que ocultaría con sudaderas. Informé al profesor. Pero él lo minimizó: chicos siendo chicos. Clásico Bilbao: machos protegiendo machos. Dejando al diferente sangrar solo. Antonio se enteró. Por supuesto. Me citó al día siguiente. En su despacho. Con la puerta cerrada por primera vez. Juan. ¿Qué pasa? Los rumores. Su preocupación era un cuchillo: quería contarlo todo. Pero el miedo me ató la lengua. Nada. Director. ¿Solo? Bullying. Me miró largo. Como si pelara capas. Si necesitas hablar. Estoy aquí. Recuerda. En este instituto. No hay armarios. Sus palabras eran ironía cruel: si supiera que yo había construido el mío alrededor de él. Esa noche. El colapso. Solo en mi piso. Con el tranvía traqueteando afuera. Me miré al espejo: ojeras profundas. Labios agrietados. Llamé a un amigo de la escena. En el bar cultural: no aguanto. Tío. Es amor tóxico. Él. Con voz ronca de copas: Juan. Sal de ahí. Bilbao tiene terapia gratis en el centro LB. Pero no fui. En cambio. Escribí el email fatal, anónimo. Pero con detalles solo yo conocía. Te deseo desde el primer día. Sé tu secreto. ¿Y tú el mío? Lo envié desde una cuenta falsa. Temblando. Horas después. Una respuesta: reúnete conmigo. ¿Mañana? Sótano. 8 de la tarde. El corazón se me paró. ¿Era la trampa o la salvación? Fui.
Con el estómago en nudos. El sótano oscuro oliendo a moho y archivos olvidados. Él llegó puntual. Linterna en mano. Cara seria como un juez. Juan. ¿Eres tú? Asentí. Y entonces lo solté todo, la farsa. La edad. El amor que me consumía. Silencio eterno. Roto solo por mi respiración jadeante. Dios. Juan. ¿Por qué? Lágrimas mías. Su incredulidad. ¿Por qué te amo? Joder. Desde que te vi. Eres mi Bilbao imposible. El beso surgió de la nada, yo lo acerqué. Desesperado. Y él no se apartó. Sus labios. Suaves y urgentes. Sabían a café y arrepentimiento. Fue fuego. Lenguas enredadas. Manos en la nuca. Pero duró poco, se separó. Jadeando. Esto no puede ser. Estoy casado. Juan. ¿Y tú? Mentiste a todos. El rechazo fue un mazazo, no ira. Sino pena. Ver. Mañana hablamos con el consejo. Salí al pasillo. El mundo borroso. El beso quemándome la boca como ácido. El secreto explotó al amanecer. Miquel. Que había seguido a Antonio. Lo vio salir del sótano conmigo. Rumores como incendio, el director y el impostor. Follando en el sótano. El instituto bullía, padres llamando. Profesores murmurando. Elena apareció esa tarde. Cara pálida como la nieve de enero. Exigiendo explicaciones. Antonio. Acorralado en su despacho. Me miró de reojo en el pasillo, traición en sus ojos. Yo toqué fondo esa noche. En el hospital. Después de una crisis, pulso errático. Pánico puro. Mi madre llegó llorando, hijo. ¿Qué has hecho? Confesé todo. ¿La farsa? El amor. Y ella me abrazó, eres mi Juan. Pase lo que pase. Mi padre. Desde la puerta. Gruñó, idiota. Pero entró. Tomó mi mano. El dolor era total, cuerpo roto. Alma hecha trizas. Bilbao. Con su río indiferente. Parecía burlarse. Antonio dimitió esa semana. Escándalo en la prensa local, director implicado en romance con alumno falso. Detalles sesgados. Homofobia velada en titulares. Él desapareció. ¿Y yo? Expulsado. Me quedé en el limbo, terapia en el centro Aldarte. Noches de insomnio mirando el techo. El beso. Mi victoria pírrica. Me había dejado vacío. Un cascarón flotando en la ría. El escándalo se extendió como la marea alta por Bilbao. Ahogando todo a su paso. Los periódicos locales. Desde El Correo hasta Dellá. Destripaban la historia con morbo vasco, amor prohibido en el Nervión, director y alumno, enredados en mentiras. Fotos borrosas del instituto. Testimonios anónimos de chavales como Miquel. Que ahora posaba de víctima, era asqueroso. Lo sabíamos. La homofobia destilaba en cada línea. Disfrazada de preocupación educativa. En las tabernas del casco viejo. Oías cuchicheos, otro maricón en el poder. ¡Qué vergüenza!
Pero también voces disidentes. En foros LB Online, apoyo a Juan y Antonio, el amor no miente. Yo era el epicentro del caos. Pero paralizado. Después del hospital. Me confinaron en casa, mi madre montando guardia como un león. Mi padre callado en su rincón. Procesando. Hijo. ¿Por qué no nos dijiste? Murmuró una noche. Con voz rota. Le conté de las noches escondido. Del miedo a ser el marica en una familia de hierro. Lloró. El viejo siderúrgico. Y me abrazó torpe, eres fuerte. Juan. Más que yo. Ese perdón fue un bálsamo. Pero tardío, el daño ya supuraba. Antonio se evaporó. Su dimisión fue un terremoto, el consejo escolar lo crucificó en una rueda de prensa. Elena a su lado. Estoica. Con ojos que gritaban traición. Priorizamos la integridad. Declararon. Pero todos sabíamos, era el pecado gay lo que ardía. Lo vi en las noticias. Demacrado. Hablando de errores sin mirarme. Quise llamarlo. Gritar que el beso fue real. Pero su número estaba bloqueado. Rumores decían que se mudaba a Vitoria. Lejos del escrutinio bilbaíno. El clímax irrumpió una tarde de abril. Con sol filtrándose por las nubes como una promesa rota. Me citaron en el ayuntamiento, investigación por falsificación de documentos. Entré temblando en la sala gris. Rodeado de burócratas con caras de piedra. Señor López. Su engaño afectó a menores. Me espetó el funcionario. Quise defenderme. Pero las palabras se atoraron. Entonces. La puerta se abrió, Antonio. Inesperado. Con traje arrugado y mirada feroz. ¿Basta? Fue mi responsabilidad también. Buscaba conexión. No daño. Su voz. Esa voz que me había enamorado. Ahora me salvaba. El silencio fue ensordecedor. Los burócratas balbucearon. Y Antonio se volvió a mí, Juan. Hablemos. De verdad. Salimos juntos. Caminando por la Gran Vía. El tráfico zumbando como indiferente. En un banco junto al parque. Lo soltó, me aterrorizaste y me liberaste. Elena lo sabe todo, nos separamos. ¿Y yo? Siento lo mismo. Pero el miedo me paralizó. Lágrimas suyas. Mías, el primer llanto compartido. Te usé como excusa para mi propia cárcel. Confesó. Casado por presión. Escondido en el armario directoral. Tú me obligaste a salir. No fue un beso de película, fue crudo. Con sollozos y narices mocas. Pero en ese abrazo. Bajo los árboles brotando. Bilbao pareció perdonarnos. No más mentiras. Juramos. Él. Con su voz grave, empecemos despacio. Tú y yo. Sin roles. Reí. Amargo, despacio es mi nueva velocidad. El clímax no fue ruidoso, fue interno. Una grieta que dejó entrar luz. Dije lo no dicho, te amé fingiendo. Pero ahora te amo real. Él rechazó su vida falsa. Pidiendo divorcio formal esa semana. Y yo. Corté lazos tóxicos, confronté a Miquel en una cafetería. Tu odio es tu prisión.
No la mía. Se sonrojó. Murmuró disculpas torpes, no perdoné del todo. Pero solté. La prensa giró, historia de redención en Bilbao. Con entrevistas en ETV sobre visibilidad LB. Antonio dio una charla en el centro queer. Hablando de máscaras rotas. Yo. Uniéndome. Conté mi farsa como advertencia, el amor no necesita disfraces. La catarsis fue catártica. Joder, el público aplaudiendo. Lágrimas colectivas. Pero el verdadero clímax fue privado, una noche en su piso nuevo. Cerca de la Riaga. Donde hicimos el amor sin prisas. Explorando cuerpos como mapas desconocidos. Sus cicatrices emocionales. Físicas me contra las mías, un entrelazado que sanaba. No todo fue rosa. Elena lo demandó por custodia. Alegando inestabilidad moral. Mi familia dudó, cuidado. Hijo. No repitas errores. Y los rumores persistían en las calles. Pero en ese rechazo al sacrificio pasado yo. Ya no el impostor, él. Ya no el casado perfecto. Encontramos fuerza. El clímax fue decir no al silencio, publicamos una carta conjunta en el periódico. Amor en las sombras de Bilbao, nuestra verdad. Escándalo menor. Pero nuestro. Bilbao. Con su Guggenheim reluciente. Nos vio renacer. Caminábamos de la mano por el río al atardecer. Ignorando miradas. El deseo. Antes monstruo. Era ahora compañero. Y en esa liberación. Gritada en susurros. Supimos que habíamos ganado, no la batalla. Sino la guerra interna. El polvo del escándalo se asentó como la niebla matutina en la ría. Dejando un Bilbao renovado pero marcado. Antonio y yo navegamos el aftermath con cautela. Como barcos en niebla, terapia conjunta en Aldarte. Donde un psicólogo vasco nos desmenuzaba los traumas con preguntas afiladas como pinchos. El amor no cura solo, hay que podarlo. Decía. Y nosotros asentíamos. Manos entrelazadas bajo la mesa. Elena. En su rabia inicial. Cedió terreno, custodia compartida. Un divorcio civil que olió a alivio amargo. Por los niños. Murmuró Antonio en nuestra primera noche post-firma. Y yo lo abracé. Sabiendo que los niños, sus hijos, nos miraban con curiosidad mixta a hostilidad. Mi sanación fue más lenta. Un goteo de autoperdón. Volví a clases reales. En la Uni de Deusto. Estudiando educación inclusiva, ironía vasca. No. El trabajo en un centro juvenil me dio propósito, talleres sobre salir del armario sin máscaras. Donde chavales como el joven Juan que fui me contaban sus miedos. Gracias por ser real. Me decían. Y en sus ojos veía mi reflejo pasado. Mi familia evolucionó, mi madre. Uniéndose a un grupo de padres aliados. Cocinaba cenas donde Antonio era invitado. Torpe al principio con el tenedor en la sopa de algas. Mi padre. En un gesto supremo. Nos regaló entradas al San Mamés, vayan. Griten como hombres. Reímos. Y en el rugido del estadio. Sentí raíces profundas. Antonio pagó caro, la reputación hecha jirones. Amigos que se evaporaron como humo de pipa en una taberna. Encontró curro en una ONG de derechos humanos. Dando charlas sobre diversidad en institutos, lecciones de un caído. Y en su vulnerabilidad halló paz. Perdí el pedestal. Gané la verdad.
Me confesaba en noches de insomnio. Con Bilbao susurrando afuera. Su IHN por Elena era un peso, la herí por cobardía. Pero ella. En una carta final. Escribió, sé feliz. Antonio. Ojalá yo lo aprenda. No victoria. Sino cierre, el precio del silencio roto. Nuestra relación floreció en lo cotidiano, mañanas de café en la viña del Ensanche. Tardes paseando por el parque de Doña Casilda con sus perros imaginarios, aún no. Pero soñábamos. El sexo era exploración. No urgencia, cuerpos conocidos ahora. Con risas enredadas a gemidos. Eres mi río. Me decía. Y yo, tú mi puente. Bilbao nos arropaba, el Pride de junio. Donde marchamos con banderas. Mano en mano. El sudor y los cánticos lavando culpas. Amigos de la escena nos adoptaron, fiestas en el 1492. Donde bailábamos hasta el alba. Libres. No fue un final de cuento, hubo recaídas. Una noche. Antonio soñó con el escándalo y despertó gritando, mentiroso. Lo calmé. Recordándole, ya no. Yo. En terapia. Desenterré la vergüenza infantil. Llorando por el chaval que se escondía en baños. Pero en esa oscuridad. Hallamos luz, viajes a la costa. A Mundaka. Donde el surf nos enseñó equilibrio. ¿Suelta? ¿O te rompe la ola? Gritaba él. Y yo. Riendo. Lo hacía. El cierre llegó en otoño. Un año después. En el puente de la Naja al atardecer. Antonio. De rodillas no por drama. Sino por promesa, Juan. ¿Compartes esta vida imperfecta? Anillo sencillo. Vasco. De Chacol y bendecido. Sí. Dije. Y el beso fue testigo del nervión. Indiferente testigo de nuestras aguas calmadas. Ahora. Vivimos en un piso con vistas al Guggenheim. Ese titán que nos recuerda, lo roto se rehace. Antonio enseña. Yo facilito, juntos. En charlas. Advertimos, el amor exige verdad. No disfraces. La familia crece, sus hijos nos visitan. Preguntando tímidos sobre el tío Juan. Mi padre. En su lecho de muerte un año después. ¿Cáncer traicionero? Susurró, sé tú. Hijo. Al final. Eso basta. Bilbao sigue, lluvias que limpian. Bares que curan. Caminamos por sus calles. No como héroes. Sino como hombres que sobrevivieron. ¿Valió la pena el fuego? Sí. Porque en las cenizas hallamos hogar. ¿Y si el amor es solo un disfraz que quitas para ver tu cara? En el fondo, somos impostores todos. Hasta que decimos basta.